que la importancia de saber escuchar. Péa ha'e peteĩ mba'e iñimportánteva, porque la tendencia humana a veces peteĩ persona omombe'use ñande algo ha enseguida ñapensáma en una solución ha pe ta ta puede hacer esto, puede hacer lo otro. Entonces, ñahendu rangue ñapensáma mba'épa ja'éta. Entonces, la importancia de escuchar. Jajapysakakuaa va'erã ñande rapicháre. Peteĩ persona eh, ohasa va'ekue kua ko situación ha'e Job. Ha'e peteĩ moméntope, eh, en Job capítulo 31, versículo 35, he'i algo muy interesante. He'i, oñelamenta he'ívo, ojalá alguien me escuchara. Ojalá alguien che rendu. Mba'ére he'i Job péicha? Porque jaikuaa Job heta situación ijetu'úva ohasa, ha orekotĩ enfermedad ijetu'úva, ha oñelamenta péicha. Bueno, peteĩ atalaya iñinteresante la oexplicaba mba'érepa Job ojeexpresa péicha. He'i, la forma en que ellos, o sea, supuestamente iñamigokuéra, ohendu chupe, he'i, la forma en que ellos escuchaban no lo consoló en absoluto. No se preocupaban por él ni querían comprender lo que sentía. Carecían de la capacidad de escuchar poniéndose en el lugar de la otra persona. Upévare Job ojeexpresa péicha. Itriste ajépa la Job péicha ojeexpresa. Ha nahi'ãi ñande rehe oiko lo mismo. Peteĩ ñande familiar, peteĩ amigo ohasa asýva ojeexpresa péicha. Ñande jajapose todo lo contrario, sino ñañeha'ãse ñahendu ha jaikuaa péicha mba'épa he'i hína ñandéve, mba'éichapa oñeñandu pe persona, mba'éichapa ikatu ñakomprende la ohasáva ha ñañemoĩ ilugar. Upéva he'ise ñahendu. Ha ikatu hag̃uáicha jahechuka ko kualida, no solamente basta con prestar atención a las palabras, chupe ñandéve pe atalaya, sino que he'i avei, hay que percibir los sentimientos que hay detrás de las palabras. Entonces ñañeha'ãramo ñakomprende ha ñahendu péicha ikatúta ñaipytyvõ ha ñakomprende mba'éichapa oñeñandu, mba'épa la oikotevẽva ha péicha ikatúta ñaipytyvõ chupe de la mejor manera posible. Una vez que ñakomprende la situación, ikatúta ñañemoĩ ilugárpe. Ha ñañemoĩvo ilugárpe ifacilvéta jaikuaa mba'épa ikatu ja'e chupe. Tekotevẽ ahí jaiko, eh, natekotevẽ jaiko ñapensa mba'épa ñarrespondéta chupe, porque a veces solamente pe persona oikotevẽ ñahendu chupe. ¿Mm? Ñame'ẽ chupe pe tiempo ha ñahendu. Ikatu hag̃uáicha ojedesahoga ñanendivéi. Ha jarekórõ cuidado ani jahusga chupe oiméramo he'i algo noiporãguasúiva. Una vez que ñahendu ha ñakomprende mba'éichapa oñeñandu, ikatúma jaikuaa mba'épa ikatu ja'e chupe ñamokyre'ỹ hag̃ua chupe. ¿Mm? Natekotevẽi ja'e algo muy sofisticado ñamokyre'ỹ hag̃ua ñande rapichápe. A veces, con todo inclusive ikatúta jetu'u ñande jajuhu las palabras apropiadas. Pero aún así todo, ikatu ja'e chupe algo sencillo como Aikuaa ningo la ijetu'uha la ehasáva. Ndaikuaái mba'épa ha'éta ndéve, péro aipota reikuaa ke Jehová, che, che família, che hermanokuéra, rohayhuetereiha. Ha péa katuete omokyre'ỹta chupe. Algo que jarekova'erã mucho cuidado pono que ja'e, jarekova'erã cuidado ani ja'e, bueno, por lo menos ndaha'éi la ivaiteha la ne situación, ikatu kuri peorve. Ko'ã comentario a veces ikatu contraproducente. Así que ikatu jareko en cuenta ko'ã mba'e ñaaprende jajapysaka porã hese. Ikatu jaofrece ayuda práctica, a veces ikatu nomolestaséi ha'e, pero ñaporandu chupe mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ chupe. Ikatu jaha ñaakompaña chupe médico-hápe, ñakonsegi chupe algún medicamento, jajapo chupe alguna compra. Ha umícha, jaha ñamopotĩ hóga, ñañekosina hendivéi, ayuda práctica. Ko'ã mba'e avei oipytyvõta chupe. Péro avei ikatu oiko lo siguiente, no siempre noñeñandu porãmo'ãi pe persona hasykatúva. Ikatu a veces ndaha'éi la hetia'epáva, ikatu a veces he'i algo ñañemoñandu vaíva. Entonces upéicha jave tekotevẽ jareko en cuenta pe tercer punto. Proverbios 18:4 he'íva ñandéve. 18:24. He'i upépe, Oĩ amígo ojapóva ivaíva operhudika hag̃ua, péro oĩ amígo nderayhuvéva ne ermánogui. Ha'e ohechukase péva, de ke a vése oĩta moménto ndaifásilpaiva, ha'ete ku ñande pichátava, japerde la japasiénsia, péro umícha jave ñanemandu'a ko téxtore, jahechuka va'erã chupe ñande ha'e peteĩ amígo ñaipytyvõséva chupe, ñakomprende la isituasión ha ñanepasiénsia Heta vése ndaifásil ramo la situasión ha de ke ñaimetaha upépe siémpre ñaipytyvõ hag̃ua chupe. Así ke jareko en kuénta ko'ã tres púnto importante ñanepytyvõta ñaime hag̃ua preparádo ñamokyre'ỹ hag̃ua umi hasykatúvape. Ha jahechaháicha pe ilustrasiónpe, oĩ peteĩ porandu avei ikatúva ñanemopensa. Mba'épa ikatu ajapo aapoja hag̃ua che ména térã che rembirekópe oropu'aka hag̃ua peteĩ mba'asy ha'e físico térã mental? Ndaifásil ko'ã situasión, péro jahechaháicha álgo peteĩ factor muy importante ojapoháicha pe ilustrasiónpe pe ména, pe ermáno, jajapysaka porã hese. Upéicha ñanepytyvõta ñakomprende hag̃ua la ohasáva ha jaipytyvõta chupe de la mejor manera. Péicha jajapóramo, queridos hermanos, jasegíramo ko'ã consejo, siempre ñaiméta preparado ñaipytyvõ ha ñamokyre'ỹ hag̃ua umi ohasa asývape. Iporãitéiko jaikuaa ko'ã mba'e ajépa, ya que mi situación ijetu'u jave ndajaikuaái muchas veces mba'épa la ja'étava ni mba'épa la jajapótava ajépa. Así que ko'ã mbohapy puntos ñemyasakã hag̃uáicha iporãiterei jareko en cuenta. Gracias mante Fabián emyasakã porãite haguére péa ko péa ko parte. Ko'ág̃a jaháta pe parte oroku'i oĩva la Biblia-pe ha py'arã jahejáta ñande hermano Humberto cargo-pe. Heta kóa ko semánape añetehápe janohẽ pe hypy'ũvéva ha ja iporãiterei umi mba'e ikatu va'ekue jaguenohẽ ha ñakomparti enterovéva. Jahechamína peteĩ lector ñanohẽ hag̃ua ko oro ku'i, Proverbio 18, 18. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve? Sara? He'i, Ojeitýramo suerte, opa la pleito, ha mokõi ipoderósova ojesepara poguapýpe. Aguyje Sara. Ha kóa ko lectura rire, la porandu he'i mba'érepa ymave ojeityva'erã suerte. Comentario, 30 segundos, hesakuaitépe, sea en guaraní, español, jopara, pueden hacerlo. Fabián. Bueno, upéva orekóva peteĩ propósito ojedecidi hag̃ua algún asunto en particular, pero siempre orekóva la intervención de Jehová ojejapo peteĩ oración ha como que ojeheja Jehová odecidi peteĩ asunto oñesoluciona hag̃ua peteĩ, peteĩ mba'e. Upéva la en primera instancia en término bíblico ojerreferi upevarã. Peichaite. Mba'e omyesakãve péva mba'ére ojejapo va'ekue. Yo. Fabián. Upéi ohechauka mba'éichapa umi romano oñepyrũ va'ekue oipuru con otro, con otro propósito, ajépa lo que tenía que ver con juegos de azar, deporte, entretenimiento, apuesta, eh, upearãicha. Incluso oñemoĩ pe ejemplo bíblico mba'éichapa hikuái eh, opoi va'ekue pe suerte ikatu hag̃uáicha mápa opytáta pe Jesús aokue reheve. Entonces upépe jaipurúma con otro término, no el término bíblico ojepuruháicha originalmente. Péicha, añetete, upévare oñekonfundi heta vése pe suerte jeity. Porandu, Mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semánape? Marcos. Ahí en Proverbio capítulo 18, versículo 1, sapy'ánte ikatu ñañeñandu vaieterei ha ndajatopamo'ãi ñande rapichakuérandi. Péro ñañoñarõva'erã ko sentimiento ani hag̃ua jaipe'a ñandehegui umi ótro cristiano consuelo ha pytyvõ. Ñande hermano ha hermanakuéra ha'e peteĩ expresión Ñandejára ojepy'apyha ñanderehe. Ñañomombo'eva'erã ko regalo mborayhúpe jahupytýta alivio jahasa asy jave. Péicha, Marco. Arnaldo. Versículo 15 oñe'ẽ acerca de iñentendídova ha iñarandúva, he'i. Che apensa moikõ mba'e ñepyrũrã ikatu antes del ministerio ñapensa heta mba'e ikatu hag̃uáicha ñañe'ẽ umi hapichakuérandi, ikatu hag̃uáicha ñaguahẽ ikorasõme. Ha ótro katu, ko'ág̃a en tiempo favorable ikatu ja'e, de aprender todo lo que más podamos sobre la voluntad de Jehová y qué es lo que espera de nosotros. Ikatu hag̃uáicha en tiempos difíciles jaguereko pe korasõ ha pe mente iñarandúva. Peichaite Arnaldo. Diana. Pe versículo 6 ha 7 omyesakã ñandéve ke ñande imperfecto rupi ikatu jarreacciona vai ñande rapicháre iñe'ẽ arhéramo ñandéve. Ha ñande jajepokuaa va'erã, pornéke ja'apo'i ñañembohory ni ñande arhél chupekuérape, tanto predicación-pe, trabajohápe térã congregación-pe, porque upéi ñambyasýta ha katuetei japyta vaíta Jehová renondépe. Peichaite, Diana. Cata. Proverbios 18:10. Cuando hay problemas o o peligro, tengo que buscar a Jehová, mi torre fuerte. Bien, Cata. Sí, Ninfa. Por ejemplo, che chegusta pe 20-pe, 18-20-pe porque he'i que umi mba'e he'íva peteĩ persona ha'ete umi tembi'u omyenyhẽva hye. Katuete ojapo porãta hese algo he'íramo iporãva o algo ivaíva ikatu ojapo vai hese. Péicha añete, Anita Maldonado. Avei Jehová ñanembo'e ko proverbio rupive heta mba'e, péro che opyta che la ivýpete oĩva, pe he'íva oĩha peteĩ kompañéro ñanera'arõva oĩ'arã ñande ykére siémpre. Ha upéva Jehová ohechauka ñandéve ke jahayhúramo chupe, jajohayhúta avei ñande ikatu hag̃uáicha jajoajuda ha ñaime fírme ojykére. Peichaite. Iporã. Roxana. Che chegusta pe versículo 9 he'ihápe pe iñate'ỹva itrabajohápe mondaha amigoite. Ha upéva upeichaite, porque si bien uno nomondái directamente la ipatrónpe, nomba'apóirõ, nomba'apoporãirõ, omakaneambarei en hora de trabajo, con el teléfono, cosas así, es lo mismo que robar porque ojepaga ñandéve por cierta hora de trabajo y lo justo es que uno trabaje bien upe hórape, ajépa. Upévare jacuidava'erã mba'éichapa jaipuru pe tiempo, inclusive en el trabajo, por más que ikatu ñane compañerokuéra de trabajo ojapo upéicha ha opensa vyresaha, ñande ñamarkava'erã la diferencia peteĩ conducta intachable aun cuando el jefe no nos está viendo, ajépa. Ha jahustifika pe paga oñeme'ẽva ñandéve. Péicha, añetete. José. Proverbios capítulo 18, versículo 10, he'i mba'éichapa Jehová réra ñamotenonde va'erã ha mba'érepa la persona injusto oĩ porã la pe ojapo. Justamente David ochuka ñandéve pe ejemplo, tuicháramo jetopa peteĩ problema siempre jajapo Jehová he'iháicha ñandéve jatopáta pe solución ha'e omotenondéta ñandéve. Upéva ochuka ñandéve avei mba'éichapa David heta veces oñe'enfrenta hague problema tuichaiteve chugui ha ikatu Jehová ombohape chugui ikatu hag̃uáicha osolusiona. Peichaite. Hermanita Gallardo, Pepe Marco. Proverbios 18:11 nos recuerda la seguridad relativa de las riquezas. Si bien hoy nos permiten comprar lo necesario para vivir y hasta las cosas que nos gustan, no nos aseguran sobrevivir a una catástrofe o pasar al nuevo mundo. Por eso la seguridad que dan estas riquezas son imaginarias. Por tal motivo, tengo que centrar mi vida no en conseguir riquezas, sino la aprobación de Jehová. Upeichaite, muchísimas gracias, Juan. Che gustaiterei pe versículo 24, he'i, Oĩ amigo ojapóva ivaíva ojoperhudika hag̃ua, pero oĩ amigo nderayhuvéva ne hermánogui. Entonces acá nos muestran dos versiones, que existen los amigos, entre comillas, que con tal de sobresalir están dispuestos a destrozarse, como dice en español. Puede ser en el caso de una competencia en la escuela, que sentimos que tenemos amigos, pero al tener la mentalidad del mundo son capaces de tratar de destrozarnos por sobresalir. Pero por otro lado también tenemos la versión de que oĩ avei amigo nderayhuetéva ne hermano-gui. Entonces, dentro de la verdad podemos encontrar estos amigos. Y acá nos propone que sigamos buscándolos. Upeichaite, Juan. Eh, Lita, Ángela. En el Proverbio 18:12 dice que el hombre altanero, el corazón del hombre es altanero y cuando es altanero puede haber un ruidoso estrellarse. En cambio, el que es humilde puede llegar a alcanzar la gloria. Y cita varios personajes de la historia bíblica. Entonces me enseña que teniendo un Dios como el que tenemos, que es un Dios humilde, que nos suplica incluso que nos arrepintamos, que arreglemos los asuntos, con cuánta más razón tengo que cuidar mi corazón para que no se ensalce y pueda tener una humildad parecida a la que tiene nuestro Dios. Bien, Lita. Excelente. Gustavo. Upe versículo 15 de parte A he'i pe iñentendídova korasõ oñeha'ã oikuaa hetave mba'e. Ha péva ohechuka ñandéve ajépa ke oiméramo péicha jareko mba'e ñamoĩche peteĩ roce peteĩ hermano-ndi, ha en vez de que ja jarreaccionáma voi enseguida, ápe he'i que ñande entendido-tarõ ñañeha'ãva jaikuaave mba'éguipa ajépa. Entonces ñaha'ã jaikuaa mba'éguipa he'ise péicha, mba'éguipa orreacciona, mba'e situación-pepa oĩ hína. Ha oiméramo péicha jajapo ko'ã porandu, katu ñaentende pe hermano-pe ajépa, mba'éguipa ra'e la péicha oiko. Ha upéicha ikatu ñaentende porã una vez, katu jajépa jarreacciona de otra forma. Ajépa, pono que jaju jakapu de golpe. Peichaite, Gustavo. Ha último comentario, ñame'ẽta Ayelénpe. Me gustó mucho el versículo 21 porque me recordó cuán importante es el uso que le damos a la lengua, que con ella podemos hacer cosas positivas, pero al mismo tiempo cosas negativas. Así que este texto me animó a pensar bien en cómo voy a utilizar mi lengua y a esforzarme por utilizarla de una manera digna para poder recibir la aprobación de Jehová y que mi forma de hablar beneficie a los demás. Excelente, Ayelen. Aguyje enterovévape, gracias por su comentario. Ndéve avei Humberto péicha remoakã haguére pe ako parte. Ha enterovetéape pe comparti haguére pe óro ku'i pejuhúva pe ako parte. Iporãiterei. Ko'ág̃a jaháta pe lectura bíblica-pe. Jajapysakáta pe lectura de Proverbios capítulo 18, versículo 1, 17 peve. Ha upearã jahejáta ñande hermano Gustavo cargo. Pe oñemoha'eñóva opensa ijehénte. Umi mba'e ha'e ojapóva ohechauka naiñaranduiha. Pe itavýva ningo noaprendeséi voi mba'eve, síno oikosénte omombe'u la opensáva. Peteĩ persóna iñañáramo, katuete umi hénte odespresiáta chupe. Pe ojapóva ivaíva tuichaiterei oñemotĩta. Umi mba'e he'íva peteĩ persóna ha'ete umi y ipypukúva. Pe arandu osẽva chugui osyrýta peteĩ rríoicha. Naiporãi ojeladea umi iñañávape, síno ojejapo va'erã hustísia pe ivuénova rehehápe. Pe itavýva oñe'ẽ jave upéva oporomoingovai hag̃uánte, ha ijuru ostira voi la garróte. Pe itavývape ohundi umi mba'e he'íva, ijuru ha'ete voi oitýva chupe peteĩ ñuhãme. Umi mba'e he'íva pe oñe'ẽ vaíva hapicháre ha'ete umi tembi'u hetereíva, pya'eterei oñemokõva ha oho directoite ñande py'ápe. Pe iñate'ỹva itravahohápe ha'ete hína pe mondaha amigoite. Jehová réra ningo peteĩ tórre isegúro porãva. Umi ihústova odispara upépe ha ojeprotehe hag̃ua. Pe ipláta hetáva opensa umi mba'e orekóva ha'eha peteĩ siuda imurálla yvate porãva, ha oimo'ã irrikésa oprotehéta chupe peteĩ murállaicha. Umi oñemomba'eguasúva ndohopukumo'ãi oñemotĩ hag̃ua. Péro umi iñumíldevape upéi oĩta omomba'éva chupekuéra. Peteĩ persóna orrespondérõ álgo ohendu porã mboyve la oikóva, ohechauka itavyha ha katuete oñemotĩta. Peteĩ persóna iñaguánteva ogueropu'aka porã hag̃ua imba'asy. Péro máva piko ikatu oaguanta oñedesanimárõ? Pe iñentendídova korasõ oñeha'ã oikuaa hetave mba'e, ha pe iñarandúva amás día oaprende hetave mba'e. Pe ome'ẽva rregálo oprepara haperã, upéicha rupi ha'e oikuaáta heta hénte iñimportántevape. Pe omombe'u raẽva la oiko va'ekue ha'etéicha he'íva siertogua, péro upéi ou pe ótra persóna ha ojapo heta pregúnta ojekuaa porã hag̃ua upe oiko va'ekue. Iporãiterei Gustavo péa ko nde lectura ha péa ko pe parte remba'apóva péa ko péa ko nde lectura péa ko nde asignación-pe ha pe lección 11 he'i péicha elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Ha mba'épa he'ise? He'i ke eñe'ẽ va'erã kyre'ỹme emokyre'ỹ hag̃ua avei umi nerendúvape. Osea ke nde eñe'ẽramo kyre'ỹpe ajépa avei pa icontagioso, omokyre'ỹmbaite avei umi ótrope ojapysakávape. He'i opearã iñimportánte eprepara ne korasõ. He'i ke ejeprepara hag̃ua ejepy'amongetárã mba'éichapa iñimportánte pe erétava. Ajépa. En este caso pago lectura mba'e, mba'e sentimiento-pa, mba'e gesto-pa rejapóta ha umícha. Ha avei he'i ápe ke epensa umi nerendúvare. He'i ke repensa va'erã mba'éichapa ou porãta umi nerendúvape pe erétava ha releétava. Ha ejepy'amongeta va'erã ejapo mbogue nde parte. Avei, ajépa. Ha pe Punto número 3 he'i ke emokyre'ỹ va'erã la nde, ikyre'ỹ va'erã la nde parte. He'i ke eñe'ẽkena kyre'ỹpe. Avei nde rova ha umi gesto rejapóvare ojekuaa umi mba'e reñandúva. Así que avei pe ko parte he'i ke rekyre'ỹ hag̃ua he'i ke parte rejapóvape releévo pe nde lectura pe ko parte ajépa iporã avei jajapo umi gesto ñañe'ẽrõguáicha kyre'ỹpe ajépa. Japo un gesto, ñamaña'imi, ñaacentua ha umícha ajépa. Así que eh, péa ko parte avei ajépa iporãitereíta ja eh, moĩramo en práctica avei pe lectura jave. Sapy'ánte ajépa ijetu'u'imi ñandéve péicha ñamaña jalee ha upéi katu ñañakãpu'ã'imi ha jajapo umi gesto ajépa. Péro avei la lectura-pe ikatu avei jajapo péicha. Así que Gustavo, gracias ha iporãiterei la nde parte avei. Muchas gracias, hermano. Ko'ág̃a jasegíta upe párte he'ívape ñambo'e porãve hag̃ua. Así que ko'ág̃a jajapysakáta pe ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta. He'i japredika ogaha rupi pe persóna oñe'ẽ ótro idiómape. Así que jajapysakáta Elena ha Belén. Hola. Hola. Estábamos compartiendo un mensaje de la Biblia con todos los vecinos. Ay, che disculpamína, pero che nantendéi la eréa chéve porque nañe'ẽi español. Ah, ¿usted habla guaraní? Sí. Porque mi papá es paraguayo y yo tengo la Biblia en guaraní. Ah, lleva, qué bueno. ¿Le puedo leer un texto bíblico? Salmo 37, 29. Sí, cómo no. Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Iporãiterei ko promesa. Legalmente. Yo tengo un folleto que tiene un mensaje para usted. Elimina ko mensaje. ¿Me puede leer este pedacito? Sí, cómo no. Aspe. Sí. He'i avy'a rotopa haguére. Nañañe'ẽiramo jepe el mismo idioma, Oiméne nde avei rehechakuaa opavave jaguerekoha heta problema ñande rekovépe. Upévare aporanduse ndéve peteĩ mba'e iñimportánteva. Opáramo pe odio, jehasa asy, mba'asy ha ñemano jepe, ndépa reikoséne upépe? Ha realmente si, aikoseterei upépe. Reipotáramo aguerukuaa ndéve peteĩ kuatiañe'ẽ oĩva ne idiómape. Si, aipota. Che réra Elena, nde réra? Che réra Belén. Un gusto, Elena. Sí, ¿y le puedo dar una tarjeta de contacto? Sí. Esta es una tarjeta de contacto que tiene todos mis datos personales y un código QR que contiene más información en guaraní. Ah, qué bueno. O sea que che aikéramo upépe atopáta más información che idiómape. Qué bueno. Gracias mante Elena reju haguére. Jajohecháta. Jajohecháta. Muchas gracias, Elena. Iporãitei, muy lindo tu parte. La verdad que estamos muy emocionados de ver a cómo los chicos están creciendo, ¿no? Y no solamente como en sentido físico, sino también en lo espiritual. Y nos regocija realmente el corazón de ver a los chicos crecer en este sentido. Así que nos alegra mucho por tu parte, estamos muy contentos. También Jehová y Jesús están todos contentos. Así que muy linda tu parte, Elenita, muy lindo. Y justamente Elena estaba trabajando también en la parte, como dice ahí, en la lección, upe parte he'i eporohayhúvape, he'i jajadaptado mi gente. En este caso, Elena opredika jepa en español, de repente ojehu peteĩ persona de habla guaraní. Ha justamente ojadapta jepa. Ha ohechuka chupe peteĩ parte, opresenta chupe ajépa peteĩ idioma guaranípe, ikatu hag̃uáicha olee iñidiomaitépe. Así que, ko pártepe ojadapta porãiterei. Ha péicha rupi ikatu ontende, ha entendido en esa parte la persona y se le ha podido hacer llegar ajépa un mensaje. Así que Elena, muchísimas gracias. Iporãiterei. También a Belén por ayudar ha péicha ikatu hag̃uáicha ajépa osẽ porãiteípa ko parte. Muchas gracias. Iporãiterei. Ko'ág̃a jasegíta pe parte jajapo revisita. Ha upearã jahejáta ñande hermana Rosana ha Julieta cargo. Hola Juli, mateko, mañami moõpa roju rotopa. Hola Rosy, ¿cómo estás? Todo bien acá, entrega hína folleto ko próxima elección kuérape g̃uarã. Así que ahejase ndéve peteĩ ya que rotopa ko'ápe. Ay, gracias, te agradezco por el folleto, pero viste que yo soy menor todavía y no voto. Ah, cierto. Mboy año piko reguerekohára'e? Tengo 15. Sí, pero el año que viene ya tenés 16, así que a partir de 16 años ikatútama revota. Así que bueno, tekotevẽ mañáma ha ma candidato pa la nekonvenséva hína. No, gracias igualmente, porque che hína neutral pe tema política rehe. Ah, bueno. Aún así te puedo comentar mbykymi mba'érepa otrata hína kóva ko propuesta. Kóva ko candidato he'i opromete opavimentaha umi calle oĩva ñande barrio-pe, omoĩta cloaca, gas natural ha hetaiteive mba'e. Sí, iporãiterei propuesta. Pero, Rosy, nde rehechaukuaápa ndaiporiha propuesta oñemboyke hag̃ua, por ejemplo, mba'asy ha ñemano? Ah, bueno, pero upévango ndaipóri ni un humano ikatúva ojapo, Ñandejára añoite. Pero bueno, ko'ág̃a che ajapuráma porque entregapasetereíma ko'ã folleto. Ah, bueno, entonces te lo digo brevemente, que bueno, yo, bueno, como soy menor, también soy neutral, por eso no me meto en el tema de la política. Y también mi única esperanza está en el que el reino de Dios, por medio de Cristo Jesús, traerá la solución para todos estos problemas para la humanidad, como pedimos muchas veces en el Padre Nuestro, ¿no? Ah, siento que nde ere testigo hákuri, ko'ág̃a chemandu'a. Sí, sí, soy testigo. Bueno, como me dijiste que estabas apurada, entregate andéve ko tarjetita. que te muestra nuestra página de internet y vos podés acceder y buscar información sobre preguntas de la Biblia y también buscar información sobre el tema que estoy hablando, sobre esta esperanza. Nde siempre ehasa ko'árupi? Sí, por este mes sí aĩta ko'árupi, especialmente martes. Bueno, oĩramo nde ñeinteresa ikatu jajotopa ko'ápe. Aĩta che sy ndive martes que viene a esta misma hora. Ah, bueno, dale, me interesa. Bueno, igual fíjate que acá oĩ che sy réra ha inúmero de teléfono. No, bueno, sí, ahupíta. Gracias. Gracias avei Julieta ha Roxana-pe pe ako parte iporãiterei avei pejapóvape. Ape upe parte pe oporopyahúva he'i que heka información oipytyvõva chupe, pe persona-pe ajépa. Ha jahecha mba'éichapa pe ako parte ajépa opresentávo hína umi tratado-kuéra ajépa opresentáva hína umi político-kuérape. Ndaha'éi ajépa la ifacilpa añe'ẽ hag̃ua ko'ãichagua persona ndive, porque ha'ekuéra ocreeterei pe persona pe candidato-re. Ha pe ako parte-pe he'i ija vovéntema voi omombe'u pe persona-pe mba'éichapa pe curso bíblico rupive ikatúta orresponde umi mba'e oikuaaséva. Ijetu'ulénto ndéve kuri la ija hag̃ua ndéve porque iñe'ẽngatu opresentáva ndéve icandidato-pe, ajépa. Péro avei paciencia rupive ikatu nde reheja chupe, ha avei rehechuka chupe mba'éichapa ikatúta hína opende nde neutral rupive ejerovia nde otra kósare, ajépa? Ha upéicha rupi ehechuka chupe nde márepa la ejeroviáva, en vez de que la yvyporakuérare. Ha ápe he'i, ha mba'éichapa umi consejo bíblico ideprovéchota chupe káda día. Ha upéva iporãiterei representávo chupe, ajépa? Erévo chupe nde mba'ére márepa la ejeroviáva hína, a pesar de que ijetu'u la ñañemongeta muchas veces umi persona político-kuéra ndive, ajépa? Así que osẽ porãiterei péva Julieta, muy bien. Así que muchísimas gracias ndéve Julieta avei Rosana-pe emoirũ porãite haguére chupe. Iporãiterei. Ko'ág̃a jaháta pe parte he'ívape ñandéve. Jajapo rrevisíta. He'i ñandéve japredika oimehápe, embo'e pe persónape peteĩ mba'e iñimportánteva, Ñandejára Rréino ñe'ẽ. Así que upearã jainvitáta ñande ermáno Gustavo ha Elías kárgope. Ehecháta Elías la Medio Oriente-pe oikóva. Primero Israel, Gaza ndinte ha ko'ág̃a katu ja oikóma la oĩma la conflicto-pe Irán ahí. Ha hi'arive ko Irán peteĩ país poderoso nuclearmente ahí, sarambi oikose. Sí, vi también las noticias y suena algo preocupante. Pero esto me hace acordar algo que hablamos la semana pasada. No sé si te acordás, en Daniel 2.44, que hablamos sobre el reino de Dios. Sí, chemandu'a algo. Sí, justamente erea que se o oĩha peteĩ o estableceta peteĩ gobierno o algo así. Claro, habíamos visto en el versículo de Daniel 2.44 que Dios iba a establecer un reino, el cual iba a poner el fin a todos los gobiernos humanos. Además, este gobierno va a traer paz verdadera. Además, justo lo que me dijiste sobre las guerras. ¿Sabés qué es lo que promete este reino de Dios? No, no tengo ahí. Bueno, me gustaría mostrártelo con la Biblia. En Isaías capítulo 2, versículo 4. Allí dice, Ñandejára ohusgáta umi tetã apytépe ha ome'ẽta iléi. Ha'e okorrehíta umi mba'e ojejapo vaíva heta puévlope. Umi hénte ojapóta ijespádagui arádo ha ilánsagui ojapóta erramiénta ojepoda hag̃ua. Umi tetã ndohupimo'ãvéima ijespáda ótro tetã kóntrape, ha noñembo'emo'ãvéima chupekuéra mba'éichapa oñorairõ va'erã. Así que, según el texto que acabamos de leer, cuando estemos bajo el reino de Dios, no va a haber más guerras ni conflictos entre países. Además, como decía al final, en el final del versículo, las personas no aprenderían más a hacer la guerra. Iporãiteiko la he'íva upépe la legalmente la Biblia, pero ha ko'ág̃a la oikóva, ko'ág̃ango ko'ág̃a en este momento mismo ma oiko la conflicto ha cada vez ha'ete hypy'ũvéma ya incluso hasta Estados Unidos oñemetese la ko problema. Claro, es normal sentir eso. Después de todo, vemos noticias constantemente que son bastante abrumadoras. Pero es lindo saber que Dios promete esto de la paz, sino que también va a actuar por medio de este reino. Y Él ya está haciendo algo. Ya nombró a su Hijo Jesucristo como rey de este gobierno y está gobernando en el cielo. Y pronto va a gobernar también la tierra. Ah, iporãiterei upéva Elia, igustoiterei la upéva oichaka. Claro, Agustín. ¿Te gustaría que mañana, también a esta hora del almuerzo, podamos repasar también otras promesas que nos da Jehová para el futuro? Dale, pues, sí. Iporãiterei avei Elías ha Gustavo-pe avei ko parte. La verdad que ikyre'ỹeterei ha ochukaháicha ápe, añetehápe rehechuka chupe peteĩ mba'e iñimportante oñe'ẽva Ñandejára Rréino rehe, ajépa. Ha ápe avei upe parte, upe información jahecha haguéicha he'i que avei ajépa umi ochukána avei mba'éichapa umi consejo bíblico ideprovéchota avei ajépa pe persona. Así que ojekuaa porãite chupe oipy'apy umi situación ohasávare ko'ág̃a ha upe nde jepysaka rupi hese, péicha nde ikatúta avei rentende pe persónape ha remog̃uahẽ chupe pe mensaje ikatúta oipytyvõ chupe ko'ag̃aite mismo. Así que iporãitei pe ko parte pemba'apóva pe Elías. Muchas gracias mante. Avei Gustavo péicha pejapo haguére pe ko parte iporãitereíva. Ko'ág̃a jaháta pe última parte-pe. Ha'éva upe parte he'ihápe eexplika umi mba'e egueroviáva. Ha upeharã jahecháta upe téma he'íva Ogueroviápa umi testigo de Jehová pe creacionismo? Jajapysakáta Kelly ha isýre, Cecilia. Hola Kelly, qué bueno la ikatu reju. Ajapókuri ñandéve mbeju cocídore, aikuaa nde gustaha. Ehasána jaguapy. Gracias, tía. Ha mba'éichapa Kelly oho nde escuela-pe? Muy bien, esta semana me tocó hacer un trabajo práctico en la escuela sobre la evolución y también me salió información en internet sobre los creacionistas. Yo nunca ndahendúi upéva, pero che gusta umi he'íva. Ha nde tía, mba'e repensa upéva? Nde restudia la Biblia? Sí, ore testigo de Jehová rostudia la Biblia. Ha oĩ porãitei neinteresa umi he'íva upépe, porque la Biblia ou Ñandejáragui. Ha ha'e oipota jaikuaa umi he'íva la Biblia ha péicha ñañemoag̃uivéta hese. Ha nde rejerovia ke Ñandejára ha'eha ñande Creador, ajépa? Sí. Ah, entonces, si confiamos que Dios es nuestro creador y su palabra es la Biblia, ¿dónde es el mejor lugar donde encontraríamos la respuesta? Ha en la Biblia. Upeichaite. Upévare ikatu jahecha mba'érepa ore testigo de Jehová ndorogueroviái umi creencia oguerekóva umi creacionista ha umi información ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia he'íva. Ore roreko hína peteĩ sitio oficial JW ikatu jaheka junta. Ápe ñamoĩta palabra creacionista. Mba'éichapa ko'ápe oĩve información. He'i ke ogueroviápa umi testigo de Jehová pe creacionismo-re? He'i ke nahániri. Ore testigo de Jehová roguerovia Ñandejára ojapohague opa mba'e. Péro umi creacionista oguerovia heta mba'e noĩriva la Biblia-pe. Jahechamína mokõi ejemplo. Mboy tiémpopepa Ñandejára ojapo ko universo? Mba'épa opensa umi creacionista? Ha che alee ke ha'ekuéra opensa Ñandejára ojapo hague opa mba'e seis día de 24 hora-pe. Sí, cierto. Ha'ekuéra opensa que peteĩ día Ñandejára Jehová ojapórõ guare pe yvága ha yvy, he'ihaguéicha Génesis 2.4. Péro la Bíbliape ojepuru jave pe ñe'ẽ día he'ise jepi avei peteĩ tiémpo ipukúva, ndaha'éi 24 óra katuete. Ha upéva ikatu jalee hína ñande Salmo 94-pe. Ápe he'i, Ñandejára, ndéve g̃uarã ningo mil áño ha'ete un díante, ha'ete mbovymi órante ohasáva. Ha mba'épa nde rentende Kelly ko téxto de Salmo? Ha upépe he'i peteĩ día Ñandejára peguarã ha'e mil áño. Upeichaite, Kelly. Upévare pe creencia orekóva umi creacionista ndoapoyái umi he'íva la Biblia. Ajépa? Sí, cierto, tía. Ha amombe'u ambue idea ogueroviáva umi creacionista ha'e mboy tiémpopa ojapo oexisti hague ko yvy. Ha mba'épa opensa ha'ekuéra? Ha che alees que oĩ avei creacionista ogueroviáva unos cuantos miles de años rupi ramo. Sí, cierto, péicha opensa ha'ekuéra. Péro jahecháta mba'épa he'i ñande la Bíbliape. Kelly, ikatúpa elee ñande péa ko texto, Génesis 1:1. Sí, upépe he'i, Iñepyrũramo Ñandejára ojapo va'ekue yvága ha yvy. Gracias, Kelly, elee haguére ñandéve. Ha jalee haguéicha la Bíbliape, la Biblia he'i porã ñandéve que Ñandejára ojapo mboyve opa mba'e umi seis díape omoĩma hague ko yvy ha ko universo. Upévare ore testigo de Jehová roguerovia umi informe ojapóva umi científico. He'i avei que ko yvy oĩma hague ymaiterei guivéma, ndaha'éi diez áño rupi. Ha ko'ã mokõi mba'e jahecháma va'ekue ohechauka que umi creencia oguerekóva ha'ekuéra ndohói la Biblia he'ívare. Upévare ore testigo de Jehová ndorogueroviái umi ha'ekuéra opensáva. Ha ko'ág̃a nde reikuaáma. Sí, tía, ha gracias la explica haguére chéve. Bueno, Kelly, ko'ág̃a ñamerendáta la ñane mbeju. Gracias avei Cecilia ha Kelly, la ko parte representa porãite haguére avei. Upe parte Upe lívro oporohayhúva, pe punto 5-pe, he'i péicha, Epensa álgo iporãva ikatúvare eguerohory térã emokyre'ỹ chupe. He'i pe persóna oime oĩ segúro umi umi mba'e ogueroviáva oĩ porãha. Upévare eñeha'ã etopa álgo lodovéva peẽihápe de akuérdo. Ha pe ko pártepe, ajépa parte pe creacionismo-re ajépa, eñeha'ãva'erã etopa he'i pe parte mokõivéva ñaĩha de akuérdo. Mba'e upéva pe parte? Ha'e pe Biblia. Upe Biblia rupive mokõivéva peĩ de akuérdo ke ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ, ajépa. Ha upéva rupi pe eñepyrũ echuka chupe, Cecilia, umi mba'e ñande jagueroviáva, los testigos de Jehová, ajépa. Ke ndaha'éi ojekreaha un par de díapente, sino que ikatu ogueraha miles de años la creación. Ha umícha, ajépa. Ha péva la Biblia rupive nde emaneha pe ko situación ha reexplika upe nde creencia. Así que péva ko parte iporãiterei, porque la mayor autoridad oĩva hína ha'e Ñandejára Ñe'ẽ. Así que ha enterovéva he'íva oguerovia Ñandejárape cristianokuéra avei oguerovia la Biblia. Así que péva ko pártepe avei iporãiterei. Muchas gracias mante. Avei ndéve ha avei Kelly. Muchísimas gracias. Así que péicha ñamohu'ã pe ko parte estudiantil. Iporãiterei la parte ojapóva ko umi asignación pyahu enterove ñanemokyre'ỹetei jahechávo mba'éichapa enterove oprepara porãite pe iparte ha péicha enterove ikatu jaaprende chuguikuéra. Ajépa. Muchas gracias avei peẽme pejapysaka porãite haguére. Ko'ág̃a poinvita enterovetévape ikatúma guive peñembo'ymi ha jaike hag̃ua pe parte Jaiko cristiano, jaiko cristiano teéichape, japurahéita pe purahéi número 144, ojetituláva péicha, Epensa meme Jehová promésare. Ko'ág̃a ja japysakáta péa ko témare. He'i peipytyvõ pende rembiayhúpe oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre peje'ỹre chupe mba'eve. Jajapysakáta ñande ermáno Márcore. Sin lugar a dudas, todos nosotros, umi entero presentes, queremos que todas las personas aprendan y escuchen lo que nos enseña Jehová. Ajépa. Pero en especial queremos que aprendan nuestros seres queridos, ¿no? A nuestros parientes más cercanos. Ahora, qué difícil que es para un hermano o una hermana tener un cónyuge o hijos no creyentes, o peor aún, que se hayan alejado de Jehová, ¿no? Ahora la pregunta ha'e, ¿cómo un esposo o esposa puede ganarse a su cónyuge o pariente no creyente para que conozca a Jehová? ¿Qué se le dice a esta persona, a este pariente? Se le dice, mira, si no conoces a Jehová, a mi Dios, Él va a destruir a todas las personas que no lo conocen. A veces en esta ocasión hay hermanos, por la desesperación, pueden actuar así. Pero veamos qué es lo que nos aconseja Jehová. Esto es con comentario de los presentes, así que están todos invitados. Primeramente, mávapa oleese ñandéve Proverbio capítulo 12, versículo 18. ¿Quién desea leerlo? Ana, Ana Impram. Oĩ nopensáiva oñe'ẽ hag̃ua ha umi mba'e he'íva ñandekutu rasy peteĩ espádaicha, péro umi iñarandúva he'íva ha'ete peteĩ pohã ñanemongueráva. Gracias, mante, Ana. Mávapa oenseña ko'ã texto? ¿Qué nos enseña primeramente? A veces cómo actuamos con nuestros parientes al hablar con ellos. Siéntase libre de comentar. Humberto. Justamente péva ohechauka ñandéve mba'éichapa heta vece alguno ikatu tuicha ñanemoñeñandu vai. Upévare ñande ñañatende va'erã avei mba'éichapa ikatu ñañe'ẽ ótrope, pórke ikatu jajapo porã o ikatu jajapo vai. Ha avei heta vése oñeme'ẽ jave ñandéve peteĩ konsého ñañatende porãrã pórke a vése ndaigústoirõ jepe ikatu upéva la ñaikotevẽva hína. Upéichate. Mávapa oeleese Primera de Pedro capítulo 3 versículo 1. Sí, Ceci, Cecilia. Upéicha avei peẽ tembirekokuéra, peñemoĩ va'erã pene ména poguýpe, ha péicha oĩramo naiñe'ẽrendúiva Ñandejára ñe'ẽme, pende kondúkta rupive ikatúta iñe'ẽrendu peje'ỹre chupe mba'eve. Upeichaite. Mávapa oenseña ko'ã texto? Sí. Empezará. Ha ko texto omyesakã ñandéve que natekotevẽiha la todos los días japredika ñane rembiayhúpe, la ndaha'éiramo testigo, porque ikatu ñagana chupe ñande conducta-re jaiko lája hendie, jarrespetaháicha chupe, ajépa natekotevẽi la katuetei ñañe'ẽ chupekuéra, sino ñañe'ẽ'ỹre, ha'ekuéra ikatu ohecha ñande diferenteha ha péicha mbeguekatúpe ikatu hikuái oikuaaseve Jehovágui. Péicha. Ko'ã texto oreko peteĩ esencia parte paha. ¿Sí? Ganar a la persona. Sí, Lita. Bueno, Jehová dice, el amor nunca falla y el amor se puede mostrar de diferentes maneras, mostrando cualidades cristianas, siendo una esposa amable, una esposa sabia de no contestar, no, no buscar problemas, sino tratar de, digamos, no agregar leña al fuego, como se dice siempre, ¿no? Entonces eso va a causar un buen efecto en los esposos que aún no sirven a Jehová. Upéicha. Pero va dirigido solo a la esposa creyente. Si un esposo es creyente y la mujer no, el principio es el mismo, ¿no? Mapa OLC, Proverbios capítulo 16, versículo 23. Sí, ninfa. Pe iñarandúva oñatende porã la he'ítavare, ha'e oikuaa porã mba'éichapa oikeva'erã hapichápe. Upéicha. Mapa oenseña. Guapa. Sí, Ani. Jehová ñanembo'e ikatu hag̃uáicha ñande eh, ñanearandu ha'e oipotaháicha ha jahechauka hag̃ua pe sumisión ante el esposo eh, ha ikatu hag̃uáicha ohendu Jehovápe. Ñande naña'éi chupe mba'eve, pero ha'ekuéra opoko hese ikorasõ Jehová porque ohecha mba'éichapa la hembireko ojeporta hendive. Upeichaite. Mapa OLC Colosenses capítulo 4 versículo 6. Sara. Umi mba'e pejéva siémpre iporã ha ijuky va'erã, peikuaa hag̃ua mba'éichapa pembohováita káda persónape. Upéicha. ¿Han comido alguna vez una carne sin sal? Sabrida, ¿no? Es lo mismo acá, es sazonada con sal, algo sabroso. Entonces uno cuando umi dirigí umi amo de casa o al cónyuge no creyente, ¿cómo debe ser? Estoy diciendo. Palabras. Sí, Humberto. Ijuky asy va'erã, jaikuaa porã de que ojelehi porãrõ umi mba'e ja'éva ha por más de que ijetu'u jepi nañaofendekuéio siempre jaheja abierto pe okẽ ñañemongeta jeývo. Sin embargo, ñande ñaofende umi mba'e ja'évape ojamaltratárõ jaikuaa porã de que upéva ndojehasamo'ãi péichante. Upeichaite. Bueno, ko'ág̃a jahecháta pe video de mbohapy hermanas que han pasado por ciertas dificultades. Jahecháta ko'ág̃a. Ndogustaiete va'ekue astudia la Biblia. Peteĩ pyharépe ojagarrami péicha omoĩ pe hyére peteĩ kyse ha he'i chéve, Edesidi va'erã, che o nde rrelihión. Chemandu'a che ména oreapoja va'ekue. Ha'e ojedespedími orehegui káda ke roho rreunionhápe. Péro nointeresái chupe la Biblia ombo'éva. Asambleahápe che ahecha enterovéva oguapyha ifamíliandi ha aenvidiaiterei chupekuéra. Che ména oñepyrũ va'ekue ofalta rreunionhápe pórke omba'apoiterei ha oñatende va'erã avei isýre. Algúno ermáno iñintensión porãva oñemoñe'ẽ chupe, péro la ojapo lája hikuái odesanima che ménape ha pévare ou ndoleevéi la Biblia ni umi puvlikasionkuéra. Ha che arrekonose avei un tiémpore apensa iporãvetaha ahejánte ñane organisasión. Aikuaárõ guare pe añetegua, che avy'aiterei voi. Apredika voi che ménape umi ijururamóvaicha. Ha upévare ha'e okyhyje oúrõ g̃uarã oiko chehegui peteĩ fanática. Chéverõ g̃uarã ha'e sinceramente ojepy'apy ore familia-re. Ndoipotái che aike peteĩ religión ipeligrósovape mba'e. Peteĩ familia ore congregación pegua, py'ỹi oreinvita rokaru ha rohasa porã hag̃ua hendivekuéra. Che ménape ogustaiterei upéva. Che avei añeha'ã siémpre chekariñósa hendive ha chekondúkta porã. Chérõ g̃uarã ha'e oñepyrũ oñeinteresa la Biblia he'ívare, ohechávo che ha che membykuéra rojapoha la roaprendéva. Opokoiterei cherehe pe téxto he'íva, Eñatende ne korasõre. Añeha'ãmbaite amoinge che korasõme ha che membykuéra korasõme Jehová ñe'ẽ. Káda ke rosẽ ropredika che membykuérandi, añe'ẽ chupekuéra Jehová kreasiõre. Ha che ména og̃uahẽ mboyve itravahohágui, ajepokuaa ambostudia chupekuéra la Biblia. Aprokurapaite Ha'ete ningo añeimahina che aimemaha pe paraísope che ménandi. Upéva chemombarete ani hag̃ua añemomombyry pe kongregasióngui. Askrivi che amórpe nota'i káda ke aha rreunionhápe. Che aĩ segúra algún día oservi jeytaha Jehovápe. Ha og̃uahẽ upe día, che núnka ndahejái Jehovápe ha ha'e núnka ndacherejái avei. Che ménagui núnka ndoikói Testígo, péro umi cinco che memby oservi Jehovápe chendive. Ha péva peteĩ vendisión tuichaitereíva chéve g̃uarã. Avy'aiterei ha aagradese Jehovápe ikatu haguére aservi chupe che família ndive, ha ko'ág̃a che ménandima avei. ¿Qué aprendemos de la hermana Sasaki, de la primera experiencia? ¿Qué pudieron rescatar? Sí, hermano Aranda, David. Una de las cosas ha'e que ha'e al principio opredikaiterei iména, pero upéi oñeme'ẽ en cuenta que upéva ndosolucionái la problema ojejapo hag̃ua testigo. Entonces ha'e oñepyrũ iconducta rupive ha hermano-kuéra avei oipytyvõ chupe, oinvita chupekuéra a como matrimonio, ha upéva la ha'e he'i oñeme'ẽ en cuenta upéva la oguereko efecto. Péicha. ¿Qué aprendemos de la hermana Ito? Segunda. Gustavo. Ha che chegustaiteve parte he'i pe ajépa oleévo la Biblia he'i ke oñatende hag̃ua ikorasõre ajépa. Ha ndaha'éi ke solamente ha'e he'i oñatendévo ikorasõre ke oikuaa hag̃ua mba'e sentimiento-pa oĩne ikorasõpe, mba'e inclinación-pa oreko hína, sino que oñatendese en el sentido de que ome'ẽ chupe umi alimento espiritual ikatu hag̃uáicha oeduka upe ikorasõ ajépa. Ha péicha ohenyhẽ hag̃ua upe Ñandejára Ñe'ẽgui ajépa. Ha péicha ojapo avei ha'e imemby ifamíliare ajépa. Ha he'i ke upe iména og̃uahẽ mbogue itrabajohái ha'e ojapo umi arreglo ifamiliakuérandi ikatu hag̃uáicha oestudia hikuái la Biblia ha péicha oñatende upe ifamiliakuéra korasõre avei. Así que upéva ko parte iporãiterei ajépa umi tuakuérape g̃uarã avei péicha ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra oñatende ifamiliakuéra espiritualidad-re avei. Péicha. Hermana Sandra por Zoom. Bueno, quería comentar de la hermana Okada, que es la última hermana de la experiencia, ¿puede ser? Sí. Bueno, la hermana peteĩ hermana hérava Okada, oguereko iména que ndoserví servía a Jehová, pero luego por ohasa peteĩ problema de salud con su madre y tener que atender de sus necesidades, además de tener que omba'apo hína hetaiterei hora, hizo que mbeguekatúpe ya no tenga su estudio personal, dejó de asistir a las reuniones y cuando unos hermanos lo visitaron, con buenas intenciones, por supuesto, vinieron a prestarle ayuda, le dieron, le dijeron cosas que no fueron en ese momento las más apropiadas. Seguramente el hermano estaba muy sensible y esto hizo que se desanimara, se desanimara aún más y abandonó todo, dejó de servir a Jehová. Mientras tanto, su esposa continuó sirviendo a Jehová, estudiando, incluso se imaginaba en el nuevo mundo junto a su esposo, asistía a todas las reuniones, tratando de ganar a su esposo sin una palabra, mediante su conducta. Siempre le mostró cariño, hubo hermanos que incluso lo invitaron a comer y esto lo animó mucho. Y antes de ir a cada reunión le dejaba una nota con palabras de ánimo. Esto hizo que su esposo con el tiempo deseara volver a servir a Jehová de nuevo con todo, y todo su esfuerzo se vio recompensado, el esfuerzo de esta hermana. Tuvo la bendición de que tanto ella como su esposo y sus hijos continúen como familia unidos sirviendo a Jehová. Gracias, amante de comentario. Bueno, con enseñanza en resumen, es que podemos ganar a nuestros parientes no creyentes o aquellos que se hayan alejado, o también nuestros vecinos, sin ninguna palabra, sino con ñane ejemplo. Gracias avei Marcos katu haguére moakã porãite avei pe ako parte ha ja bueno che umi lección iporãva avei ko'ã ko'ã experiencia ñande hermana-kuéra oguerekóvagui avei. Ko'ã jaháta pe parte estudio bíblico congregación pegua. Ha upearã jahejáta ñande hermano David cargo-pe avei. Muy bien. Entonces, ko'ág̃a ikatu jaheka ñande libro, la ñande dispositivo, ha ñamog̃uahẽta pe Juanme pe capítulo 27. Roguereko umi últimos párrafos ha avei roguereko dos recuadros con información. Mba'épa la situación? Bueno, ñanemandu'áramo, Pablo oaprovecha porã va'ekue la itiémpo opredika hag̃ua, oskrivi va'ekue kárta oĩrõ guare préso. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa ha'e osegi ojapo. Peguerekóramo pe nde lívro, capítulo 27, ñañepyrũta estudia versículos 20, párrafos 23 y 24. Upéva oleéta ñande ermáno Juan. Upéi Páblogui ojepoi jey kuri, péro upéva noñemombe'úi lívro de Héchospe. Pablo ou kuri préso cuatro añokuérare, dos áño Cesaréape ha mokõi áño Rómape peteĩ ógape. Upéicharõ jepe ha'e lomímonte ovy'a kuri ha osegi opredika. Ha'e ojapopaite opa ikatúva Jehová servísiope. Umi Jehová siérvo ko'ag̃agua upeichaite avei. Ha'ekuéra ohóramo jepe kárselpe ojerovia haguére Ñandejárare, lomímonte ovy'a ha osegi opredika. Epensamíntena Adólfore. Espáñape, ha'e oho kuri kárselpe ndojaposéi haguére pe servísio militár. Peteĩ ofisiál he'i chupe, Rohecharamoiterei umi mba'e ejapóva. Ore ningo rojapo opa ikatúva rombosufri hag̃ua ko kárselpe. Péro amáske ore ñañave nendive, nde pépe ae la epu, la e, ae la epukavy ha neamávle orendive. Ohasávo pe tiémpo umi guárdia, umi guárdia ojeroviaitereíma Adólfore. Upévare ni nombytavéima pe isélda rokẽ. Umi soldádo oĩva upépe oho jepi voi hendápe oñe'ẽ hag̃ua hendive la Bíbliare. Peteĩva umi guárdia katu oho voi Adolfo sédape olee hag̃ua la Biblia, ha Adolfo upe aja opyta oñatende pe sélda rokẽme ani hag̃ua avave ohecha pe guárdiape. Pe oĩva préso la oñatendéva pe guárdiare. Ko'ãichagua ehémplo ñanemokyre'ỹ ñandepy'aguasuve hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñamombe'u Ñandejára ñe'ẽ kyhyje'ỹme, ijetu'úramo jepe la situasión. Párrafo 23 ha 24 he'i mba'éichapa umi kristiáno ko'ag̃agua osegi Pablo ehémplo, ohóramo jepe préso ojerovia haguérente Ñandejárare. Hermano Sosa, por favor. Ikatu ñañeimagina el apóstol Pablo ohórõ guare preso, ha'e, por ejemplo, ikatu kuri he'i, bueno, ko'ápe opa la che predicación ha ndaikatuvéima ajapo mba'eve, porque ndaikatúi asẽ kállepe. Sin embargo, ha'e nopensái upéicha, al contrario, ha'e oñemoĩ opredika umi oúva chupe ovisita, umi hénte oĩ ijerére, oaprovecha por momento ha inclusive con gozo ojapo. Upéicha avei ko'ág̃a ñaheta ñane hermano-kuéra oĩva ohóva preso, ocree haguére, oreko haguére pe creencia, por ejemplo, Ñandejárare, avei la misma cosa ojapo. Avei lo mismo-nte nopensái la peteĩ ikatu hag̃uáicha opensa peteĩ persona ikatuvéma epredika, sino más bien opredika cualquier oficial, taha'e ha'évape opredika hikuái lo mismo-nte avei. Ha uno de ellos, por ejemplo, pe ejemplo ohechauka ñande hermano Adolfo. Ajépa. Mba'éichapa oñeñandu Pablo oĩ haguére cárcel? Sí, hermana, ahí al fondo, por favor. Ha he'i ke upéicharõ jepe ha'e lomímonte ovy'a kuri ha osegi opredika ha ojapopaite opa ikatúva Jehová servísiope. Eso. Ha mba'épa ñanembo'e avei pe ermáno experiencia iva ko'ápe? Mba'épa ñanembo'e la ha'e ojapo va'ekue oĩramo jepe cárcelpe? Eh, Isma, por favor. Ha Adolfo osegi aja Pablo apóstol ejemplo, porque ha'e cárcel-pe oĩ, en vez de que oñatendese la cárcel-pe hikuái hese, ha'e oñatende umi guardia-re ajépa. Oĩti ejemplo porã péicha opredika ha ohechauka pe noticia porã Ñandejára ñe'ẽ rupive. Ha peteĩ ejemplo porãiterei ñandéve g̃uarã, ikatu hag̃uáicha la situación jareko jareko ñaimehápe o jaikoháicha, ikatu japredika ñande rapichakuérape. Ajépa. Juani, por favor. Ha quizás ko'ág̃a ñande ndorekói peteĩ situación realmente ijetu'u como en el caso de Adolfo, pero sin embargo siempre tenemos la oportunidad de dejar limpio o claro el nombre de Jehová y nuestra postura. Y en el caso de este hermano dejó muy bien parado el nombre de Jehová. Y de la misma manera, con pequeñas cosas, siempre aclarando que somos testigos de Jehová y teniendo buena conducta, estamos llevando en alto el nombre de Jehová. Upéva buen punto, ¿no? Porque natekotevẽi jaha preso jaguea hag̃ua japredika, digo. Sí, hermano, por favor. Bueno, ha ko ejemplo Pablo he'i ñandéve justamente heta hermano osegi, porque heta tiempo ohasa va'ekue Pablo umi guardia upépe ohecháne chupe iconductare, mba'éichapa oñekomporta, avei ñande ko'ã tiempo-pe upéicha avei ñane hermano-kuéra osegi péva pe ejemplo, ochuka oñeha'ã opredika umi orekóva henondépe o ijykére ha oheja ñande ko ejemplo porãite ha upéicha kyre'ỹme a pesar de que ijetu'u la ivida, la situación, opredika otopa guive. Ajépa, así que para pensar, ajépa, porque ndajaikuaái mba'épa la oúta ko'ẽrõitéma. Jaleemína ko'ág̃a párrafo 20, no, perdón, ko'ápe jaguereko peteĩ recuadro. Pemañáramo upépe, ikatu ñanalisa'imi umi mba'e Pablo ohasa va'ekue áño 61 rire. Pe primer párrafo upépe oĩva, mba'épa ohechauka ñandéve? Mba'épa la oiko va'ekue posiblemente áño 61 rire o áño 61 a partir de ahí? Hermano Humberto, por favor. Sí, ha ko primera parte omombe'u ñandéve mba'éichapa ha'e ohorõguare Nerón renondépe áño 61-pe ojepoi chugui. Oñekonsidera inocente umi mba'e ojeakuságui, ndajaikuaái exactamente mba'épa ojapo, pero según la omombe'u ñandéve Romanos 15, 28, aparentemente oho España oty, oreko planeado upéicha. Ha áño 95-pe, Clemente de Roma ohai de que oho he'iháicha hasta los confines de Occidente. Ajépa. Y párrafo 2, mba'épa posiblemente ojapo ha'e ojepoi rire chupe, Nerón opoírõ guare chupe, mba'épa la ojapo Pablo, según pe párrafo 2. Sí, hermanas, por favor, aquí. Ha upépe ha'e ohai umi tres kárta, de Timoteo ha Tito avei. Ha ko kártape japilla Pablo moõpa oĩ Crétape, Macedóniape, Nicópolispe ha Troaspe avei. Ajépa, muchas gracias. Así que osegi oaprovechar el tiempo, Pablo, ¿no? Pe último párrafo, mba'épa ko información he'íva ko'ápe jaikuaa la oiko va'ekue Pablo. Mba'épa la oiko va'ekue Pablo, según párrafo 3, upe rire. Para poder dirigirme. Sí, Isma, por favor. Isma, por favor, ahí atrás. Ha Pablo upe oskrivi hag̃ua pe segunda kárta Timoteo, ha'e ja sa'ipaitéma ofalta omano hag̃ua ajépa. Ha ohechauka ñande ohenoika hague Timotéope ha Pablo, mba'éicha piko Lúcaspe ajépa, ikatu hag̃uáicha ou hendápe. Avei Onesíforo ahí, pórke ha'ekuéra ipy'aguasu he'i, pórke okonsola hag̃ua Páblope. Mba'érepa? Pórke la ojekuaái la kristianoha ikatu ojejuka chupekuéra ajépa. Pues ha'ekuéra ipy'aguasu oho. Ha upéva Pablo ojejuka va'ekue ojerovia haguére Ñandejárare he'i, ha posiblemente upéva oiko ha'e oskrivipa riremi pe isegunda kárta Timoteo ha áño 65 rupi, ha tres áño áño rupi Pablo omano hague rirépe, emperador Nero opa vaieterei avei kuri. Muchas gracias, Irma. Así que, ko recuadro, ome'ẽ ñandéve hetave información ha jaikuaáke ha'e ohoha dos veces preso, pe primera vez osẽ inocente, pero pe segunda vuelta, amalisia, upépe pe año 65 ojejuka chupe. Muy bien, ko'ág̃a si ikatu jahasa pe párrafo 25 y 26, por favor. Libro de Hechos omombe'u hetaiterei mba'e ñanemokyre'ỹva. Por ehémplo, jahecha kuri mba'eichaitépa umi kristiáno yma guare oñeha'ãmbaite opredika hag̃ua ha heta mba'e ohasa hikuái. Ha ko'ág̃a, opakuévo lívro de Hechos, jahecha Pablo oĩha préso peteĩ ógape. Upéicharõ jepe, ha'e osegi opredika umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Ajépa opa porãite lívro de Hechos? Pe primer kapítulope jahecha kuri Jesús he'i hague isegidorkuérape, Oñeme'ẽta peẽme podér pe espíritu sánto ou vove pende ári, ha oikóta pendehegui che testígo Jerusalénpe, oparupiete Judéape, Samáriape ha umi lugár mombyryvehápe jepe ko yvy ape ári. Pablo oĩrõ guare préso ne'irãni ohasa treinta áño Jesús he'i hague upéva. Péro umi notísia porã ojepredikáma ko múndo tuichakuére. Ojekuaa mba'eichaitépa ipoderóso pe espíritu sánto. Ko ñane tiémpope, pe espíritu sánto oipytyvõnte avei umi Cristo ermanokuéra hembývape ha avei umi ótro ovechakuérape, osegi hag̃ua opredika porã umi notísia oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Hi'arive ojepredikáma 240 paíspe voi. Ndépa eñeme'ẽmbaite hína avei upe tembiapópe? Muy bien, muchas gracias Juani por la lectura. Párrafo 25 y 26 he'i, Ohechápa ra'e Pablo oñekumpliha la Jesús oprofetisa va'ekue ha péichapa avei ko'ág̃a rupi? Sí, hermana, aquí, por favor. Kóva ko'ã relato del libro de Hechos ohechauka ñande mba'eichaite pevéva Pablo siempre ikyre'ỹ ogueraha hag̃ua pe marandu porã entéro persónape, hasta umi ikarsilérope jepe. Mba'éichapa ohechauka ñande Jesús oĩ hague hendie hasta el último momento, ajépa. Ha péva ñanemokyre'ỹeterei ikatu hag̃uáicha avei ñande ko'ág̃a ñamyesakã umi marandu porã entéro persónape. Ajépa. Mba'épa oprofetisa va'ekue Jesús pe predikasión rehe? Nemandu'ápa? Belén, por favor. Claro que ndaha'éi por fuerza militar ni por poderío, sino que Ñandejára Espíritu ikatu ojapo ko'ã mba'e, porque justamente Hechos 1.8 he'i que oñeme'ẽta peẽme poder pe Espíritu Santo ou vove pende ári. Así que durante esos 30 años ikatu Pablo ikatu ja ohecha mba'eichaitépa oyekumpli ko'ã ko profecía ha ñande mismo ikatu jahecha, según Zacarías 4.6, cómo realmente se cumplen estas palabras que Jehová hace que a través de su espíritu se alcance a todo el continente, hasta la más lejana de la tierra, pe ñe. Ajépa. Ha Colosenses 1.23 en parte he'i que Pablo he'i va'ekue ojepredikáma ko múndo tuichakuére. Jaháma, jahamína pe rekuádro ñantende hag̃ua mba'épa ha'e he'ise va'ekue. Pe rekuádro he'i ojepredikáma umi notísia porã ko múndo tuichakuére. Mba'épa omyesakã ñandéve pe pe recuadro upépe. Mba'épa he'ise upéva? Ko mundo tuichakuére. Mba'épa ojerreferi Pablo a según la recuadro? Ha mba'érepa ikatu ja'e upéva, jo? Hermana Ani, por favor. Upépe ohechaukáma ñandéve ke he'ise ke opárupi la ohendúma hague pe notísia porã. Ha ojegueraháma hína mombyry mombyryhápe he'iháicha Colosenses. Ha upéva ohechauka ñandéve Pablo kuri ndaha'éi la mombyryhápe, sino enterovéva ja ohendúmaha hína pe notísia iporãva. Eso. Pero mba'épa oiko algunos lugares-pe? Ha ko'ápe oñemenciona. Algunos lugares conocidos para la época. Ojepredikavaite. ¿O no? Queda la pregunta. Sí, hermana Lita, por favor. Según la información, ¿no? Porque se había predicado en toda la creación, dijo Pablo, y entonces podemos comprobar que Alejandro Magno había conquistado parte de Asia, había llegado a las fronteras de la India, y en el año 55 antes de nuestra era, Julio César había invadido Britania, y en el 43 de nuestra era, Claudio había convertido el sur de esa isla en parte del Imperio Romano. También se conocía el Lejano Oriente porque de allí se traía seda fina. Así que no era todo literalmente, pero era una gran parte de ese tiempo. Ahí está, ¿no? Así que, entero lugar ha'e oho va'ekue opredika, pero algunos lugares de la época nahániri. Entonces, jaháramo párrafo 26 jey, mba'épa oiko ñande tiempo. Ikatu ja'e ojepredikaha opárupi ko mundo tuichakue jerére, mba'érepa ikatu, mba'éichapa ikatu jaexplika upéva pe predikasión. Mba'épa la oikóva ko'ág̃a. Fabián, por favor. Bueno, al igual que Pablo ojapo, hoy por hoy avei el esclavo fiel ñanemokyre'ỹ ha jajapo ko tembiapo en más de 240 países. Así todo ojapo todo el esfuerzo posible ñag̃uahẽ hag̃ua el mayor número posible de personas, ajépa. Oĩ heta lugar, territorio aislado, territorio no asignado, ojejapo jepi umi campaña de verano, campaña de invierno, ikatu hag̃uáicha ojeabarca umi lugar remoto-pe. Entonces oñeha'ã ojeabarcapaite. O sea, ko'ĩ gueteri heta tembiapo ojejapo va'erã. Entonces ñanembo japo peteĩ porandu hína jajapópa opa ikatumíva ñane circunstancia-pe ja jaapoja hag̃ua ko'ã ko tembiapo iñimportantetéva. Entonces heta gueteri ojejapo va'erã. Ajépa. Upéva ñanemopensa, ajépa. Ñande jaguereko ñande territorio. Entonces, ñakontribui oñekumpli hag̃ua ko profecía. Sí, Fabián. Justamente pe semana de la visita pe ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua upéva, ajépa. Jareko territorios grandes cerca o menos donde vivimos, pero oĩ avei territorios más, un poquito más aislados, Rosario es grande, está en los alrededores, hay lugares más salpicados, nañag̃uahẽi gueteriha o hace rato que no hacemos. Entonces ñanemokyre'ỹ como congregación, ñamba'apo ha jaapoja hag̃ua umi arreglo jajapóva hína oho mbeguekatúpe, ñag̃uahẽ hag̃ua umi lugar-pe ha ñaipytyvõ umi gente-pe avei. Ajépa. Qué privilegio, ¿no? Jaguereko japarticipa ko obra tuichaitereíva. Así que, mba'épa ñaaprende? Bueno, iporãiterei la Pablo ejemplo. Ha'e opredika umi noticia porã kyhyje'ỹme ha jepe la circunstancia oĩramo preso, lo mismonte ha'e osegi adelante. Así que ñande jaseguise ñapensa mba'éichapa dentro de nuestra circunstancia, bueno, ikatu jakopia pe ejemplo, porque jaseguíramo ko'ág̃a péicha, ág̃a ijetu'u vove la situación, ikatu jaseguíta ha javy'áta jajapo haguére ko tembiapo iporãitereíva. Gracias mante la pende comentario-kuéra ha la buena atención. Gracias mante avei ndéve David, péicha Emoakã porãite haguére avei péa ko parte. Péicha ñamohu'ã che hermanokuéra pa ko reunión iporãitéva jaguerekóva ko este día, ikyre'ỹetei añetehápe. Ha ñañepyrũrema voi kuri jahecha mba'éichapa ikatu ñamokyre'ỹ umi hasykatúvape, ajépa. Ha jahechákuri upéva pe importancia oguerekóva ajépa pe ñahendu. Jahechahaguéicha upe ta'anga oguereko va'ekuépe ajépa, iñimportánte jajapysaka ñaentende porã upe sentimiento oguerekóva hína ha upégui ñande ikatúta jatopa umi mba'e ja'eva'erã chupe, ñaentende ha upégui jajeexpresa ajépa umi mba'e ñañandúva avei. Así que upéva ha'e peteĩ punto iñimportantetereíva ikatúva enterovéva jajapo. Ajépa ha péicha jaexpresa pe mborayhu ñande hermano-kuéra térã umi ñande amigo o pariente-kuéra rehehápe. Ajépa. Avei jahechákuri upe parte estudiantil-pe. Jahecha mba'éichapa jarresalta upéva ko parte umi ipyahúva, jahecha mba'éichapa oñepyrũ ajépa omba'apo mbarete ajépa okakuaa ohóvo hikuái en sentido espiritual. Ha ko'ã mba'e ñanemokyre'ỹetei como congregación porque oĩ futuro ja'eséramo g̃uarã ajépa ha omba'apo kyre'ỹpe hikuái. Así que heta parte umi imitãva, umi mitãkuña ha péicha umi mitãkuimba'e okakuaa oho hína ñanemokyre'ỹ ha jahecha upe ijejemplo porãite ojapóva hikuái avei pe ko congregación-pe. Upéva peteĩ punto iporãva jarresalta pe ko parte estudiantil-gui. Avei ko'ag̃aite jahecha ajépa mba'éichapa Pablo ejemplo ñanemokyre'ỹ. A pesar de las circunstancias ohasa va'ekue, ha'e oimehápe opredika, nomokangýi chupe, ha jahecha ajépa pe resultado oguerekóva. Así que jahechamaguéicha ko'ag̃aite mba'eichaitépa iñimportante avei ñande jakopiávo pe ko ejemplo, ajépa a pesar las circunstancias, ñaiméramo jepe sapy'ánte ñanderasykatu, térã sapy'ánte mombyry, oimehápe rei katu hína ñande jajapo pe ko tembiapo. He'imahaguéicha David ha jave peteĩ privilegio jaguerekóva ñande hína avei ápe ko congregación guaranípe jajapóvo ko'ã mba'e mombyryhápe. Así que iporãitei che hermano-kuéra. Péicha ñamohu'ã ñaimahaguéicha ha jareko peteĩ anuncio jaguerekóva hína jajapótava. Ha'éva péva. Jarekóma hína pe fecha upe visita oútava hína. Ha'éva hína pe la fecha 21 al 26, upe superintendente de circuito ko'ág̃a ñande visitáta. Ñandaha'evéima David, sino que ko'ág̃a ñande visitátama hína ñande hermano Daniel Villagra. Así que jarekóta pe privilegio ko'ág̃a ha'ekueramaha ñande visita ha ikatúta ha'ekuéra ñamba'apo hendivekuéra, ajépa. Así que ñaĩma hag̃uáicha preparados jajapo umi arreglo necesario ikatu hag̃uáicha ñande avei japarticipa hendivekuéra ajépa pe ko semana iñimportantetéva. Así que pe semana del 21 al 26 de octubre ha'ekuéra ñande visitáta. Igualmente péa ko anuncio jarekóta amoite ñande tablero-pe ani hag̃ua ñande resarái. Muy bien, che hermano-kuéra. Péicha ñamohu'ã ko'ág̃a poinvita enterovetévape ikatúma guive ñañembo'ymi ha japurahéi hag̃ua pe purahéi número 60, ojetituláva Heta hénte ikatu ojesalva. Upéi katu ñande hermano Ismael Rivero ñandedirihíta ñembo'épe. Thank you. Jehová péicha roñakãity ne renondépe, péva ko árape, rovy'aiterei Jehová, principalmente Jehová rojuene nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha siempre abri oreve mente ha ore korasõ ikatu hag̃uáicha ko'ã roaprendéva ndehegui, ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica ore rekovépe cada uno, ikatu hag̃uáicha rosegi adelante ko'ã tiempo ijetu'úvape Jehová. Upéva rojuvase umi hermano oĩva ko yvy jerére ñangarekomi hag̃ua hesekuéra, avei ko congregación guaraníre siempre topu'ã toho Jehová ha siempre tomombe'u pe noticia porã ko'ẽrõitéma osolucionataha nde reino-re yvy entero mba'e ipo rupive Jehová. Upévare rojure ndéve entero mba'e oúva ndehegui ikatu hag̃uáicha rojapo ára ha ára ha rodisfruta nde servicio-pe Jehová ikatu hag̃uáicha roñeconcentra upe trabajo más importante-re ha rosegi hag̃ua roservi nde fielmente Jehová enterovete hermano-kuéra, hermana-kuéra ha ko yvy jerére Jehová ñangareko hesekuéra. Ore Jesucristo rérape, josene perdón, ore ha'e gente imperfecto, noromereséiva, pero upe sacrificio porãite nde ra'y ijapova'ekue ore rehehápe, ha'e rupive enterovete ro'e ndéve. Amén, Jehová. Che Ha Ha Bueno.